tere, armas. Oota. Ma panin nüüd lindistama, aga ma olen üsna endast väljas. Ma pean jooma. Oota. Ma tegin praegu ühe väga sügava meditatsiooni ja... selle käigus toimus. Ma ei ole midagi nii intensiivset veel läbi elanud. Issand, mis mu süda teeb praegu. Oota, ma joon veel. Ma jõin just pool liitrit ühe hinge tõmbada. Mis see oli siis nüüd praegu? Mingi 45 minutit. Appi, mu nägu on läbi märg. Ma olen nii palju nutnud. Oota, ma lasen Miilo ka välja. Miilo palun, kes veel tahab minna. Ma pean nüüd rääkima. Sest ega ma ei tea. Mulle öeldi, pane mängima ja hakka rääkima. Oota, ma tahan istuda nüüd. Ma võtan selle veekassi ja lähme istume. Ma räägin sulle ära kõik. Nii, et ei väriseks. Panem laua peale. Welcome to my world. Tere tulemast, minu... ellu. Kus iga päev toimub midagi üllatavat, kus sünnivad imed, kus tulevad vastused küsimustele. Kõik see, mida ma olen rääkinud ja palunud, et sa hakkaksid armas esitama küsimusi, sellepärast, et aeg on selleks käes, et need vastuseid antakse meile. Siis ma saan neid downloade ja vastuseid iga päev praegu. Alates sellest, miks ma olen täpselt siin, kus ma olen. See teema on läinud nii tiibiks. Ma jõuan oma mitme eluga siia ja neid avastusi ja jälgi, mida edasi käia on vaja ja minna vaatama. Need on siin samas. Okei, aga praegu ma pidin nüüd rääkima seda, mis toimus. Minu aastate pikkused küsimused said hetkel väga sügavad vastused. Neid vastuseid on mulle antud. Ma olen kirjutanud neid juba haaval välja alates sellest hetkest, kui ma Vändrasse kolisin. Ehk siis, miks ma ei saanud Eestisse tagasi tulles olla Tallinnas? Miks mind suunati ära Tallinnast, mis tundus mu jaoks nii vale energiaga koht? Jõudsin ma Pärnumaale ja jõudsin ma Vändrasse. Mind ei olnud sidunud enne minu teada midagi Vändraga. Hiljem tuli välja, et jah, ma juba 10 aastat olin sealt ju läbi sõitnud, kuna Kaansoos on mul vähemalt 10 jaanipäeva olnud ja sinna teisiti nagu ei saa Tallinnast minnes kui läbi Vändra, nii et tegelikult olin ma seda kaskede alleed läbinud. Ja kui 2018 ma sinna sisse sõitsin, siis ma teadsin, et see on see koht, kus ma pean jääma. Ja sinna ma jäin. Ja peaaegu, et andsin oma elu. Esimene talv olin ma elu ja surma vahel paar nädalat. Ma olin juba koolistööl ja... aga ma jäin nii haigeks, nii et see oli üks energeetiline test, kas ma üldse saan sinna jääda ja oma missiooni täita. Ja ma läbisin selle ja ma tulin sellest välja eluga.
Ja ma sain sellest aru peale seda, mis toimub. Mitte küll nii selgelt kui natukese aja pärast, aga signaalid mulle anti ja seda, et tänasest praegusest hetkest on minu jaoks Eesti kui nööp. Nööp, millel on kaks auku, kahe auguga nööp. Ja need punktid on kirna, vändra, kirna, vändra. Niimoodi on see energia mind liigutanud Eestis. Ja täna mulle näidatakse seda pilti täpselt. Mis toimub energeetiliselt. Miks ma olen pidanud need punktid käima ja praegu tegema selle pildiga tööd? Sest viimased 45 minutit, mis minust... See meditatsioon toimus 12. dimensioonis nii kõrgete vibratsioonidega, nii tugeva energiaga, et see, et ma koolis olin, see oli põhjusega, sest kõik, mida ma teen, toimub praegu läbi Vändra gümnaasiumi vanamaja. Kõik minu energeetiline töö Eesti kollektiiviga toimub läbi sellise kanali. Ja sealt punktist kiirgab kõik mööda Eestit laiali. Seal on center, seal on päike, seal olen mina. Võt nii. Ja sood on pestud, sood on puhastatud, filtreeritud, kõik see filter on puhas. Nii et kõik, mis ei teeni edasist Eesti kollektiivi arengut, on pestud läbi kõikide nende soo filtrite. Kõik on puhastatud, kogu Eesti kollektiiv teadvus, terve energeetiline väli, kõik, mis meid ei teeni, kõik on läinud. Kollektiiv teadvus on ärkama suunatud, nägema ennast ja armastust ise enda vastu. See oli nii intensiivne töö, see oli nii kiire. Ma ei mäleta täpselt, mida ma sõnusin, rääkisin. Ma mäletan neid pilte. Neid võib täiesti joonistada. Kas ta tuleb minu seest välja või tule, seda ma ei tea. Ma ei saa öelda, kas ma oskan või oska, sest me ei tea keegi, mida me oskame. See nii kui nii me ei tee. Ja see uus maailm suunabki meid tegema kõike seda, mis meie seest välja tuleb. Jah, ma olen ülempreestrinna, high priestess. Ma olen siin nii suure põhjusega ja ma olen seda teadnud terve oma elu. Aga ma ei teadnud seda, mis moodi. Ja mida ja miks ja täna ma tean ja täna ma teen. Ja ma saadan nii palju kõik see armastuse energia, millesse praegu Eesti on pakitud, millega ta on läbi pestud. See pilt, mida ma näen praegu siit. Kus ma olen? Jõehaldjate. Kuningriigis, sest ma olen ka jõehaldjas olnud. See on mu eilne informatsioon. Ehk siis suur armastuse allikas on aktiveeritud läbi Vändra gümnaasiumi. Läbi kõikide olendite, kellega mina kokku puutusin. Ma loodan, et enamusega Vändrast olen ma kokku puutunud. Ja ma tean, kui palju siit teie tunnete üle terve Eesti, ehk siis juba füüsilisel tasandil, on need
kiirgatud tähtsed energiatähtsed mööda teid laiali läinud. Kujuta ette, eks ju, ja silmad kinni ja kujuta ette seda ilusat pilti. Kuidas need tähtsed lähevad? Sest me oleme kõik seotud, me oleme ühises energiaväljas, eks ju. Mul on nii palju tänu teile. Te olete terve oma kollektiiviga. Ma puudutan praegu kõiki, eks ju, kellega ma olen seal kohtunud. Niivõrd sügaval südames, mis siis, et need mõned puudutused võisid olla väga valusad, on nad omanud väga suurt tähtsust. Minu arengus, et öelda, kui palju tänu on mul absoluutselt iga ühe teist vastu. Ja ma ei jõua oodata, millal ma kõiki teid jälle näen. Ma tean, et see päev tuleb. Ja see on nii tore, sellepärast, et ma tean, kui suur muutus praegu toimub. Nii sinu sees, kui sinu ümber. Ja kui me järgmine kord kohtume, ei ole sa see, kes sa oled praegu. Ammugi see, kes sa olid siis, kui me kohtusime. Ei ole mina see, kes ma olin siis. Versus see, kes ma olen praegu. Mul on sul artikkel kirjutatud. Just nimelt Vändraga rääkides. Aga terve Eestiga. Paar päeva tagasi oli just see, et eestlane olla on uhke ja hää. Vahetaks selle välja. Millegi neutraalse vastu. Mis ei võrdle. Ei rahvusi, ei kultuure, vaid inimene olla on uhke ja hää. Sest see, et mina, sina, kes sa kuulad, oled kehastunud siia inimesena, see on universumi mõttes täiesti, kuidas ma sulle ütlen, et sa aru saaksid, et kui suur asi see on, et sa oled siin ja praegu. See on nagu privileeg. Aga kas sa kasutad seda privileegi? Kui sa kuulad, siis ma usun, et juba kasutad. Ja oled otsustanud teadlikult inimene olla. Ja võtta sellelt pakutavalt võimaluselt, mida sa endale oled korraldanud. Maksimum. Ma teen omalt poolt kõik, mis ma suudan. Et olla sulle toeks. Ja ma tunnen, et kõik see, mis ma pidin edasi ütlema, on mul edasi öeldud ja minu sees on kergus, rahu. Ma jagasin ära, tähendab, võeti kõik see, millega ma alustasin minult ära. Ma ei oska isegi vist kirjeldada, mul ei ole sõnu selleks hetkel, mul on ainult tunded. Mu südame tšakra kuumab, tuksub tume rohelise ja tume punase vastandväri, neutraalsus peaks kokku olema, eks ju. Aga jaa, ta sügaval sees tuksub on tume punane, aga ümbert ringi on ta nii ilus marakt roheline. Ja ma tunnen neid värve, nad on nagu, see on nagu nii hea. See on nii ilus tunne, nii hea tunne. Kogu mu keha tegi seda tööd. Kõik mu lihased surisevad ja on pehmed nagu... Nagu šokoladi suflé. Kust selline võrdlus praegu? Miks šokolaadi suflé? Issan, juhal. Ma isegi ei tea, kuidas see maitseks praegu, aga võt selline võrdlus anti mulle. Võt nüüd kujuta siis ette, et ma olen midagi nii peemed, nii head, nii... See on päris hea tunne. Need on need järelviljad siis sellele suurele pingutusele antakse hiljem sulle selline
Naudin. Ma olen šokolaadi šufle. See sobib hästi kokku kehakeele kooliga. Kohtumise jälg. Minu sees on sügav rahu ja tänulikus ja armastus sinu vastu. Armas eestikeelne kuulaja. Ja ma olen tänulik selle väljakutse eest, mis mulle on antud. Ma kaua olen murdnud sellega piike enda sees, et miks see nii on. Aga jah, eks siis see ongi ka minu enda neutraalsusesse tulemise üks osa. Järgmise korrani. Namaste.